Yate etu chokra thaka tu Baimo bosti manu. Tai yate aha time te lathi nadhorile tu jabo napare. Aro etu full body etu gao hat bi theng bi etu aram nai. Cholibole tu pare hoile bi takot nathaki kena yate ahishe. Aji 4 din hoi ase massage kura. Etia tai tu nije bike loi kena ahi ase. Etia tai tu berabole bi aram ase. Aji bi malish kuri kena tai ghor jai ase. Moi tai laga etu video kuri di ase. Enika tai tu aram para jabole para ase. Etu para moi tai laga etu video kuri ani ase. Ete etu thaka tu tai tu Baimon bosti manu ase. Tai yate first te aha time te tai tu cholibole aram para napare. Lathi loi kena he ahi thake. Aro dusra bukhi kena ahishe. Aro yate ahi kena aji 9 din malish kura piche te tai laga gao tu pura aram, theng hat enika aram nathaki kena he ahishe. Yate ghumai kena etu bhori uthabole koishe, uthabo bi para nai, eman bhari, helibo bi napare, enika jabo bi pare, hoile bi ghumai kena theng tu uthaile uthabo napari kena thakishe. Hoile bi tai yate ahi kena etia tai massage kuri aji 9 din kura piche te tai gao tu bishi bhal hoi jaise. Etia tu eku dikdar nai. Etu enika he pura tai nije etia tai bike cholabo pare. Enika cholai kena he pura tai jabole pare, eku dikdar nai. Etia tai aji khotom hoi kena tai jabole hoise, apni khan sabi. Etu tai nije cholai kena jai ase. Etu tai etu jai ase. Etu jaise de.